Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanq bae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Heugar jawr-eu deuq taef-aer maqngeur, irkanr paw jawr-eu deuq khawf dawqcawq puq ma. Arlawq, hae mrshawq aqduimaf tiqkawv lof-aer saqlar daefpoeq-awr shir-euq laer aer sher. Arlawq, การสิ้นชีวิตของซาราห์ de. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yashir mae. Aqghoer, shir-eu garkawv ja nae maqtsaq-eu paqler, zaqdeuq guv mae laq? Taqguv. อย่ากลัวที่จะพูดถึงเรื่องความตาย เพราะว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต de. Aqdui heu garkawv ja-awr nae aqjox-aer nuima taq-eu tsaqla, aqjox-aer haw-eu tsaqla laer siqnya nar, aqdui-anr cawba-eu tiqjeq pyeuf-a. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae arlawq, hae saqlar nar, Aqbyaqhaq-euq miqzaq mae arlawq. Aqyawf yawdaef daef-eu khoer zawr daef poeq-a. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqma maqdzanr-a. Aqma maqdzanr aer sher. Kalizaq khawf noeqpoeq, hae Yurdav tsawrhaq khawf noeqpoeq, Muslim tsawrhaq khawf noeqpoeq nar, yaerbof lafkhoer ardanq bae sanqbof deuvma 23 deuvlan ni aqyawf shir-awr nae aqyawf-euq lmqbymr pov-euq garkawv boftaq-euq gar tafler-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer dzaw-ir ma. Aerkhawf khoer maqir siq khoer haeq gar, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. ภาษาไทย ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De teumirnae, jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr-eu tsaq mae. Uqduq tanqnymr dav-eu tsaq mae arlawq. De teumirnae, hae, heugar lavtaq-awr jawr-eu deuq maqaer, nar maqghae nyani, jawrsar maqdov, garma-anr dov-ir-anr nae can taeq-eu tiqjeqpaq baqdanae, uqduq tanqnymr lafkhoer maqya jawr nar khawfni-euq YouTube pawnae khawf hawnya nga lawr arlawq. Aerkhawf YouTube pawnae hawnya nga laer uqduq tanqnymr maqir ni tov geuf-eu tsaq mae laq laer aernar khawf, teu hmq jir maqbyan jir-a siq de. Teumirnae, jawrnan ngae nan-aq uqduq tanqnymr-anr jawr-eu tsaq mae. Uqduq tanqnymr aqjeq ghae jawr-ir-eu aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 tiqkawv lof aer ma. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. ไทยต่อ บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yamawr mae aer sher. Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yamawr mae. Aqmeq. Teumirnae, ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nanr nae Miqyaer-euq dawq povtser-eu heulof-aer poeqdzaeq-eu jeq jav taef-a laer ngaq-anr maqnoeq nya. Teumirnae, yawmuiq jeq nanr nae yapov mawr-a. Miqyaer-euq dawq-anr gui ngae tiqjawr. Ok, dzeurlaf ngae pov, ardanq bae sanqbof deuvma 22, arlawq, shaqdui dui-eu tsermr-eu jeq aer sher. การทดสอบที่ยากที่สุด Ok, aqjeq garkawv-aq, Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqyo Irtsav yalawrnaeq-eu gar tafler-awr nae, khoergar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, Miqyaer zmq-eu tsawrhaq tsermr-eu jeq-anr yamawr-eu mae. Maqsiq, Miqyaer nawq-anr tiqjeq nav zmq-awr nae nawq-anr tsermr luf mae laq? Nawq-anr tiqjeq nav keuvle luf mae laq? Arnavni shaq-anr nya aqjox geuf paq maqsiq-a. Miqyaer guiqlanq bi keuvle-eu laer ghae nar, tsermr-eu jeq awqmae bi lar de. ก่อนที่จะเลื่อนชั้น aqjeq jav การสอบ ป.1 dzaw khoer ป.2 maqdav ler siq khoer, ม.5 dzaw khoer ม.6 maqdav ler siq khoer sawf-eu jeq jav. Nawq-eu daefzir shaqzanq yamawr nar, tsermr-eu jeq pyeuf-awr nae, nawq-anr artiv bi gorler ni Miqyaer zmq nya de. Nyiq jeq tiqjeq, yawqjeq yawq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-awq arlawq. Aqcawq-anr guv navmaqtser, khoerjeq heujeq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr guv-awq laer dzawgeuf ma arlawq. Smr jeq tiqjeq, maqghov shaw nya-eu khawf Miqyaer-anr narhaq geuf-awq. Tiqpov nar Miqyaer-euq dawq aertaq-euq, Miqyaer-euq dawq maeqlar-eu khoer maqghov shaw nya nya. Aerkhawf maqghov shaw nya-eu lawr khawf, Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw-awq arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni daef-awq mr-awq. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq aqdui mawf-eu jeq laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer mae arlawq. Miqyaer irtsav-anr maqbi saef ni, yawr aqbuq tiq mawr laeqhmq taq-awr nae bi lawr-euq mae arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tersar narhaq geufmanr tsanr mae arlawq. Miqyaer-euq tersar narhaq geufmanr tsanr mae. Aqyawf nae aer-eu gar narhaq nar, arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq jeq za mae. Aqyawf aer-eu gar maqnarhaq nar, Miqyaer aer-eu khoer aqdui-anr coeqlar deuqlar-eu gar dur law-awr khawf, maqnarhaq nar, arsaq saqlar ngae maqmuiq-eu jeq-anr yamawr-a de. Teumirnae Miqyaer-euq tersar narhaq manr tsanr mae laer tiqpov par sher. Miqyaer-euq tersar narhaq manr tsanr mae. Teu-aq, shaqdui dui-eu tser mr-eu jeq-anr tafler-awr nae, YouTube lafkhoer khawf haw-ir nya taef-a arlawq de. Aerkhawf iqnan-aq, Saqlar daefpoeq-awr shir-euq การสิ้นชีวิตของซาราห์ arlawq, heu tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Saqlar aqyawf-euq daefzir-aq, aqjeq-a, guiqlanq biftsaf, guiqlanq bif yaf-eu, guiqlanq pyeuf yaf-eu daefzir mae. Aqjox nga laer aernar, Saqlar aqyawf Miqyaer nae maqbi zmq lawnmr-aq, yaerbof maqjav de. Yaerbof bof-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aerghaq, aerma yawoer deuq ma ngar dzaeq, Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf-a. Yaerbof yawoer lafkhoer, teumirnae Saqlar maqjav lawnmr-aq, yaerbof maqya mawr-a, yaerbof maqya gui-a. Teumirnae guiqlanq-eu gawvmaer lof dur-a Saqlar teu. Saqlar Miqyaer nae maqbi zmq lawnmr-aq, zanrdawq khofdawq maqjav. Saqlar Miqyaer nae maqbi zmq lawnmr-aq, kakhof-eu ghaq maqdaefle nya. Sanqpaq Yeqsur kakhof-eu ghaq daefle-eu teu-aq, Saqlar-euq lafju tiq ghaq pyeuf-a. Saqlar Miqyaer nae maqbi zmq lawnmr-aq, kakhof-eu jeq maqjav. Kakhof-eu jeq maqjav nar, aqdui kakhof-eu jeq maqza nya. Teumirnae Saqlar daefpoeq nga laer mawrlar, Miqyaer nae bi zmq-eu mirnae. De, Miqyaer-euq bawqtov tov ma lafkhoer, Miqyaer Saqlar-anr zmq poeq-a. Haeq laer ngar haeq laer aer narhaq sher. Miqyaer kakhof-eu laer ghae-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu laer ghae-eu bawqtov tov ma-euq lafkhoer, Miqyaer nawq-anr khawf zmq mawf mae. Nawr bi zmq ma laq? Nawr bi zmq nar, Saqlar daefpoeq-eu lof-aer nawq-eu daefzir khawf daefpoeq-eu jeq pyeuf mae de. Haeq khoerjeq mircif hawr-eu lar mirkhanq-anr nae zaqyo aqli tiq ghaq ngaeq-anr lef-a nga. Ardov, aqda-or, saqlaq-or laer aqgeu hmq kuir tsaq kur ler maqsiq jeq-a. Ngaeq-anr lef-eu, ngar nawq-eu nae maeq-anr taq-eu YouTube maeq-anr taq-anr narhaq-awr nae ngaq-anr Kalizaq geuflar mawf nya. Nar, nawq-eu tsawrmyanr aqjeq ler le laer aernar, aqyawf tsawrmyanr saevgawq laer nyir guq laer le jeq. Nar ja ja ja-awr nae, aqyawf Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae, YouTube yahaw-awr nae, Kalizaq geufmawf mir-a laer aer mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Haeq teumirnae, ngar Miqyaer nae bi zmq-eu mirnae daefpoeq ma laer jan ma. Nawr jir Miqyaer nae bi zmq nar daefpoeq-eu mae. Aqmeq. Saqlar khawf Miqyaer nae bi zmq-eu mirnae daefpoeq-awr nae Miqyaer jawrgar ghofler-euq mae. Teumirnae aqdui bi yadaef poeq ni haeqgar jaceuq deuvma 90 deuvzaq 12-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngamaf-euq nuima zaqsiq tsawrganr anrlarni, ngamaf yawqha-euq arnan aryamq sawr nyani maeqnaeq laf-awq. Aqmeq. Teumirnae yawqnan navluf heu-aq poeq-eu arnan pyeuf-a de. Ghawqmya ghaq nawr nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer-eu teu-aq, Jav-eu jeq-anr Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Jav-eu jeq zmq-awr nae Miqyaer gharduq zmq ma laer maqngeur. Maqjav-eu jeq-anr khoerghaq lof jav lawnmr-aq, khoerghaq lof ghae lawnmr-aq, khoerghaq lof nya lawnmr-aq, khoerghaq lof maqnya nya ngaq-anr dawqghof dov-a le. Ngar aernaeq nya, jawrsar maqdov-eu tsawrhaq nawq lof-aer jawrsar dov lawnmr-a laer noeq-a or-iq. Myavbaef baef-ir-euq tsawrhaq nawq lof-aer hawmawr nya lawnmr-a laer noeq-a. Naqbawq-eu tsawrhaq nawq lof-aer gaqnya nmr-a laer noeq-a. Kuircawv cawv-eu tsawrhaq nawq lof-aer cannya nmr-a laer noeq-a. Hae, nawq-anr zataq-euq yawmuiq teu yur-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-awr nae, ngar Miqyaer nae bi zmq ma laer aer ma laq? De teumirnae, arnan heu aryamq heu Miqyaer nawq-anr bifnaeq lef-eu shirzamq keuvlar-awr nae taef-aer ngar ghawqcawv cawv-awr mir-a. Khoerlof-aer mr nmr ghaq, heujeq janr nmr ghaq, khoerghaq-anr cawba nmr ghaq, guiqlanq dawqmaeq nmr ghaq, Miqyaer dawqdzan nmr ghaq, Miqyaer gar mr nmr ghaq law hawr mir-a laer ghawqcawv cawv-awr ghae naeq-aq, maqyur khof laf nya de. Nawr nymq mr daef ngae nae Miqyaer nae bi zmq nar, zawr toeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Toeq-eu khoer-aq, yawqha-euq daefzir taef-aer maqngeur. Zaqzir, oeqzir, tserzir, hae, aryar zir, artanr zir keuvle ngaq saqlar nae guiqlanq pyeuf yaf-eu nar, mqmaq maqbyav zarzir keuvni mrpoeq lafsawq za mae. Daefpoeq mae saqlar. Nawr nae arnavni daefpoeq luf le. Dzeurlaf ngae maqdaefpoeq-eu law hawrkhawf tiqjeq maqngeur-a. Hae, nymq-mr nae ngar arsaq saqler ngae mrpoeq lafsawq yani ngaq-euq daefzir daefpoeq ma laer nymq-mr nae noeqtsaev-awq. Noeqtsaev-awr nae daefpoeq lar-awq. Aqjox daefpoeq nya la aernar, uqshoe aer-eu lof-aer Miqyaer nae bizmq-awq. Miqyaer nae bizmq-eu aqjox bizmq nya la aernar, hae, nawq-euq aryamq teuq yur-awr nae Miqyaer-euq gar mrni nawr daefzir lawrnaeq luf ma laq. Teumirnae hae nymq-mr saqlar daefpoeq-awr shir-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tur-awr gawqyawf yawf-awr nae tiqkawv lof gui ma arlawq. Arcuiv yawf ghawqmyani yagui-a de. Ma 23 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma de. Ardanqbae deuvma 23 deuvzaq 1-anr nae maeqhu paw gui ghae ma. Tiq nyiq smr. Saqlar 127 khof byanni daef-euq mae. Saqlar-euq daefzir heumyav khof daef yaf-euq mae. Saqlar-aq, Kaqnaq mirkhanq-anr jav-eu Heqbyoq meuq laer khawf kur-eu Girliryav aqba meuq-anr shir-euq mae. Aqbyaqhaq Saqlar-euq gharduq tsawrngoer ngoernaeq ler-awr, aqyawf-euq gharduq myavbir yawkhav-aer dov-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq tsawrshir baftaq-euq maeqshi nae tur-awr, Heqtav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar, nawmaf-euq ghanrcae boermiq siqkhaq hawr-eu daqyan pyeuf-eu ma. Ngaq-euq tsawrshir ngaq-euq myav-anr maqmawr gar bafpanq nyani, heugar bafpanq-eu mirtsaq tiqtsanr ngaq-anr bifnaeq laf-awq laer, ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Heqsher Saqlar armyav khof daef nga laer, tiq yar daefpoeq-eu taef-aer maqngeur-eu zirbawq nga arlawq. Saqlar Miqyaer naeq-aer khawf cawqcawq nya-awr, Aqbyaqhaq-euq gharduq zawr muiq-eu miqzaq pyeuf-awr, aqyawf-euq zaqyo Irtsav-euq gharduq zawr muiq-eu aqma pyeuf yaf-awr, mirkhanqzaq Kalizaq-eu gharduq aqma maqdzanr pyeufnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Nar, hae Aqbyaqhaq aqyawf-anr aqjox haw nga aernar, aqyawf-aq, boermiq siqkhaq คนแปลกหน้า daqyan lof-aer เป็นแขก mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, daqyan lof-aer taefle laer aqyawf aer-eu mae. Mirtsaq khoertav armyav khof par daeflaw hawr hawni, tiqkhaer larkhaeq taef-a. Mqmaq maqbyav yarzir-anr ciqcaev nar, taqngaer de, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-a. Yarngae oe-awr, yacmr tsov-awr yar mrle-euq le. Aerkhawf, aryamq keuvlar nar, caer pi-awr nae irkanr ghofler ma. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu irkanr. Aqmeq. Ngaq-anr nae gui tsaf ghae ma. Khoerngae, Heqtav tsawrhaq Aqbyaqhaq-anr aerkhof-eu lafkhoer heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngaq-euq sanqpaq-or, narhaq sher. Nawr-aq, ngamaf-euq ghanrcae baoq khav-eu dzoeqda tiq ghaq mae. Ngamaf-euq lmqbymr-euq lafkhoer muiqdzaeq-eu tsanr, nawr nawq-euq tsawrshir-anr bafpanq nya taef-a. Ngamaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq lmqbymr-anr nawq-euq tsawrshir-anr maqbi bafpanq laer maqaer-ar. Khoerngae, Aqbyaqhaq tsawqtur-awr, khoerkhanq-eu tsawrhaq pyeuf-eu Heqtav tsawrhaq-anr awbyav naeq-awr, aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngaq-euq tsawrshir ngaq-euq myav-anr maqmawr gar bafpanq-eu gharduq, nawmaf nuima tsaq nar, ngar aer-eu gar narhaq sher. Ngaq-euq gharduq Zoqhar-euq zaqyo Erpaqloq-anr tanqshar naeqlaf-awq. Hae, aqyawf Aqbyaqhaq arlawq Heqtav tsawrjeuq tsawrca jawr-ir taq nga. Aqjox-aer daef-eu jeq nga Aqbyaqhaq. Aqjox-aer daef-eu jeq nga aernar, aqcawq noeqpoeq paq-aer, aqcawq taqhuiq paq-aer, aqcawq yawzeu baw paq-aer daef nga. Haesher, Heqtav tsawrhaq Aqbyaqhaq-anr aqjeq laer kur nga laer, sanqpaq-or, dzoeqdar-or laer kur-eu arlawq. De aqyawf-anr yawzeu baw-eu lafkhoer aqyawf-anr taqhuiq mae. Nawr maqjan-eu tsawrhaq-euq ghanrcae yawdaef daef-eu aqcawq noeqpoeq paq-aer, aqcawq taqhuiq paq-aer yawdaef daefluf ma laq? Aqyawf-euq aqdur Lortav Gormorlav meuq-eu jawr-ir, aqyawf yawhuiq yawmanr keuvler-eu khawf, tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqnarhaq naeq-a. Aqjeq mirnae aernar, sharnoeq hawngae, aqyawf yawdaef daef-eu khoer-aq, aqcawq noeqpoeq noeqmuiq paq-aer maqdaef-eu paq nga-iq laer noeqkanr danr-a arlawq. Haegar maeqhu paw par gui ghae ma. Ngaq-anr aqyawf-euq daeyar daedzer-euq laftav paw jav-eu Maqpeqlar lafkhanq khoerkhanq bifnaeq laf ni aernaeq-awq. Nawmaf-euq ghanrcae ngar lmqbymr geuf-eu mirtsaq zani arpoeq khargeur-eu lof-aer ngaq-anr anq naeqlaf-awr laer ngaeqcawq naeqlaf-awq. Khoerngae, Erpaqloq khawf Heqtav tsawrhaq-euq ghanrcae nuirluf-eu mae. Heqtav tsawrhaq Erpaqloq-aq, meuq-eu lanrkhaeq-eu mr urlar luf-eu Heqtav tsawrhaq deuq-euq maeqshi Aqbyaqhaq-anr aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq sanqpaq-or, narhaq sher. Khoerlof-aer maqngeurni, daeyar heukawq hawr-eu daeyar-anr jav-eu lokhanq khoerkhanq khawf ngar nawq-anr bif ma. Ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq maeqshi ngar nawq-anr bif ma. Nawq-euq tsawrshir bafpanq ir-awq. Aqbyaqhaq saqlar duqpanq mawf-eu-aq, Maqpeqlar laer kur gar nga. Maqpeqlar laer aer-eu-aq, larghov nyiq ghov laer aermawf nga. Larghov nyiq ghov aer-eu-aq, aqdui daefzir lafkhoer jir larghov nyiq ghov jav de. Mirtsaq-anr oe anr-euq larghov tiq ghov hawr-eu, mirtsaq-anr nae dov ir-euq larghov tiq ghov. Heugar jawr-eu yawqghaq navluf tiq ghov lawnmr-aq zmq dzeur-euq nga. Tiqnan keuvlar ngae-aq, nyiq ghov tiq ghov ya zmq mae. Aqmeq. Teumirnae nyiq ghov ya zmq khawf maqguv laer aermawf mae arlawq. Aqmeq laer aernar arlawq. Nar, larghov nyiq ghov laer taef-aer maqngeur-eu dawqtsuif-aq, shaqbymr laer khawf aermawf nga. ส่วนแบ่ง de, nyiq ghov tiq ghov dov ir-awr nae aqkar shaqbymr aqyawfmuiq armyavni za-eu khoer-aq, haeq heugar tiq ghov-anr urle-awr nae nyiq ghov-anr maqdov ir siq khoer yawdaef daef ngae ni jav. Nawr arnavni daefpoeq-awr shaqbymr armyavni zale laer aer-eu-aq, aqdui siqnya tiqjeq-aq, saqlar lawnmr-aq, daefpoeq-awr shaqbymr ghawqmyani za mae. Iqnan keuvni aqyawf zirjir-euq khoer, oeq tanr khof oeq par khof aerghaq khawvlar nga. Aqyawf-anr noeqpoeq-awr aqyawf-anr jaceuq luf le siq. Aqyawf-euq shaqbymr-aq huiqgar nae-aq, aqjeq mirnae aernar, aqyawf daefpoeq-eu mirnae arlawq. Hae, aqyawf Aqbyaqhaq zeur-eu laer shar ngae-aq, Erpaqloq aer sher. Erpaqloq aernar khaqtsaev laer khawf aermawf nga. Khaqtsaev-aq yawmuiq dzerdzaq-anr jav, yawshawr aryamq siqnya yawmuiq dzerdzaq-anr, maqmuiq dzerdzaq nar toeq toeq taf taf-aer. Hae, Erpaqloq aer nga. Nawr lmqbymr geufmawf le laq? Ngaq mirtsaq geufmawf nar hae, arbawr khardaef-eu, mirtsaq kharngeur, daeyar kharngeur bifnaeq yawqngaef yawr duqpanq-aer yawr laer aernaeq-eu nar, yawqngaef-aer taqyur de. Hae heu iqnan keuvni Irsaqleqlav mirkhanq-anr ngar ir ngae arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq aqba khoer lawr. Hae, bifnaeq nya laer aer-a le. Nar yur nae can laer ghae-aq, 10 dawq lar, 10 dawq lar laer sharle maqngeur nga lafkhoer. Hae, khoer yawqngaef-aer bifnaeq nya laer aer-eu 10 dawq lar laer par sharle mirnae, nar, 10 dawq lar maqngeur. Nawr ya ler paq ghae tiq ghaq nga, nawr aer ma zawr tsaq ler nga, nawq-anr 8 dawq lar nae anqnaeq nya. Maqzeur maqzeur. Nar, zeur zeur. Nar ngar aernaeq, 3 dawq lar, 3 dawq lar. 3 dawq lar taef-aer nawr ngaq-anr haw tiq le laf, nawr teu ngar irnuq maqanr tsawrhaq lof-aer jov-aer teu teu nar, aer sharle nawr teu aer. Nar, nawq khawf shaqgaq mirnae, 5 dawq lar, 5 dawq lar laer gaq le. Khoerjeq maqzeur siq, irnuq laer can nae ghoflar ma laer nae, 4 dawq lar. 3 dawq lar. Aqcawq taq aernaeq-ir de, nawq taef anqnaeq nya 3 dawq lar. Arlawq ngar nae noeq, 10 dawq lar khoer, 3 dawq lar nae, 1 dawq lar nar 30 baf nga lawr arlawq, 90 baf nae zeur za ma laer nuikhanr shir shir-ir-a. Nga, armyavni zeur le laer khoerghaq jir zeur nae, aqgar anq-eu beu khoerghaq 8 dawq lar nae zeur za-awr ngar nuikhanr shir ma. Nar tiq ghaq aer-a laer 2 dawq lar nae zeur za le laer. Nar tiq ghaq par aer meuq-a, ghawqmya pov lar-eu khoerghaq 1 dawq lar taf-aer maqbif-awq ghaq, zeur za ganq maeq heubuq laer aer-a le. Nga lafkhoer 1 dawq lar taef law hawr nga. Nar khoermirnae aqjeq jawrghae nga laer ngaq nae-euq 1 dawq lar khoer 25 zeur nae baf-awr nae ghoflar-iq. Yawqngaef-aer za mae laq? Yawqngaef-aer maqza, aqyawfmaf zeur laf ur-eu tiqjeq pyeuf nga de. Haeqgar mae-eu paw gui ghae ma. Tiq nyiq smr, khoerngae Aqbyaqhaq khoerghaq-euq tsawrhaq-anr awr byav-euq mae. Khoernar, khoerkhanq-eu tsawrjeuq gaq-eu gar aqyawf Erpaqloq-anr aernaeq-eu, Nawr nuima tsaq nar, ngar aer-eu gar narhaq sher. Daeyar-euq arpoeq ngar nawq-anr bif ma. Ngaq-anr arpoeq yurnaeq laf-awq laer ngar nawq-anr shar-eu ma. Khoernar, ngar ngaq-euq tsawrshir khoergar bafpanq ma. Khoerngae, Erpaqloq Aqbyaqhaq-anr aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq sanqpaq-or, ngaq-anr narhaq naeqlaf sher. Pyur khoer 400 sherker poeq-eu mirtsaq tiqkawq, arnyaf-euq yawkaq aqjeq aernyaf nya-eu la? Nawr nawq-euq tsawrshir bafpanq ir-awq. Khoerngae, Aqbyaqhaq Erpaqloq nae aer-euq gar gatsaq-awr, Heqtav tsawrhaq gaq-eu gar aer-euq lof-aer, Aqbyaqhaq Erpaqloq-anr jeqgaf jeqka mr-eu gar tsaq-eu pyur khoer 400 sherker savnaeq-euq mae. 400 sherker arnavni poeq-eu nga. Yawqngaef-aer bif ma aer-eu ngeur gar aer nga laq? 400 sherker nar de, 1 sherker teu-aq, haeq heu 400 sherker-aq yawawq awq-aer ya aer nar, pyur 5 kilogram, 5 kilogram, pyur khoer teu lawr 5 kilogram yawpoeq dur laq? Yawpoeq mae. Yawqngaef-aer yur-awr aer-aq pyur 5 kilo. Ngar aernaeq nya. Sawrlaqmoq nae uqduq tanqnymr nymrma tsov-euq mirtsaq khoer lawr, Daqbir nae zeur-euq nargawr gawrma garkawv noeqtaq nya ma laq? Caerbymr saqkhawf khoer zeur-euq khoer 80 sherker taef-a. Arlawq, 50 sherker, 80 teumyav sherker byan taef-a. Aerkhawf haeq heu 400 sherker nar, Aqbyaqhaq zeur laf ur maeq laq? Ngar yawlaf le laer dur-aq, Aqbyaqhaq par laf dzaeq jeq nga arlawq. Maqsiq Aqbyaqhaq Miqyaer nae bifdzeur-euq mirnae yawqngaef-aer yur lawnmr-aq yur nya. Guirdeuv deuv-eu deuv ghaq nya. Nar arpoeq sharka mawf lawnmr-aq sharka nya. Aerkhawf, aqyawf saqlar arnavni noeqpoeq-awr, mirtsaq teu tsanr arnavni mawrtaq-eu, saqlar arnavni noeqpoeq-eu-aq, aqyawf arpoeq bif peuq gar nae mawrlar mae de. Khaqdzerzaq deuq zaqmiqzaq gharduq arpoeq yabof peuq-awr, zaqmiqzaq deuq khaqdzerzaq noeqpoeq paq-aer yawdaef yadaef-eu mae. De, maeqhu par par gui-eu ma. Arsaq saq-ir caev ma. 17-anr nae tiq nyiq smr. Khoermirnae, Mamqleq ghaq meuq-eu maeqshi Maqpeqlar-anr jav-eu Erpaqloq-euq daeyar khoerkawq zeur tsaev-euq mae. Daeyar khoerkawq, daeyar-euq lafkhoer jav-eu lokhanq, daeyar-euq lafkhoer daef-eu arbawr dawqtawvluf hawr-eu yarkhaq jawqjawq-aer khardaef-eu deuq khawf, Aqbyaqhaq-euq myawqganq pyeuflar-euq mae. Khoer-aq, meuq-eu lanrkhaeq-anr khar urlar-euq Heqtav tsawrhaq-euq maeqshi pyeuflar-euq mae. Khoernar, Aqbyaqhaq Kaqnaq mirkhanq Mamqleq meuq-eu maeqshi Maqpeqlar daeyar-anr jav-eu lokhanq-euq lafkhoer, aqyawf-euq miqzaq Saqlar bafpanq-euq mae. Mamqleq meuq-aq, Heqbyoq meuq-eu aqyawf meuq mae. Khoerngae-anr nae nar, daeyar khoerkawq hawr-eu daeyar-anr jav-eu lokhanq khawf, Heqtav tsawrhaq nae aertsaev taq-euq lof-aer, Aqbyaqhaq-euq lmqbymr geuf-eu mirtsaq pyeuflar-euq mae. Haeq teumirnae, zeurlaf ur-awr, jeqgaf jeqka mr-eu jeq dzawgeuf paq-aer ghae mae de. Aqbyaqhaq Erpaqloq naeq-aer yawzaf zaf-aer laer ngaeqcawq-awr nae jir-eu maqnga. Aqcawq-eu maeqshi ardeuv artiv-anr tsaqni, pyur armyavni, mirtsaq arhuini, aqcawq-eu maeqshi sarkir geuf-eu maeqshi zeur tsaev-awr nae, Aqbyaqhaq Kaqnaq mirtsaq dawqtawvluf Miqyaer nae aqyawf-anr bifnaeq-eu mae. Aerkhawf, aqdir aqmar aqyawf mirtsaq tiqtsanr taef-aer jav-eu nar, haeq heu mae, lmqbymr. Nar lmqbymr heugar mae. Aqbyaqhaq Saqlar duqpanq taef maqngeur, aqyawf mawrdo khawf bi duqpanq, Irtsav khawf teugar bi duqpanq-awr nae, Leqberkav khawf, Yorsaev khawf, Yaqkov khawf teugar bi duqpanq lar-eu mae. Arlawq teumirnae, poeqdui dui-eu mirtsaq tiqtsanr, Saqlar-anr noeqpoeq-eu lafkhoer zeur-eu mae. Yawnymr nymr guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-awr, haeq ngaq ha iqnan Saqlar daefpoeq-awr shir-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ngaq ha dzawgeuf-awr nae, ngaq ha-euq daefzir khawf daefpoeq-awr nae, tiqnan keuvlar ngae-aq, ngaq ha larghov nyiq ghov-anr nae, larghov nyiq ghov tiq ghov-anr nae yadov-ir ngae, mrpoeq lafsawq shaqbymr ghawqmyani za-eu nawq-euq tsawrhaq pyeufnya ni, haeqgar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, daef ngae yamq-anr nawq nae bizmq-awr nae daefpoeq nyani cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuinya taef-a arlawq. Teumirnae aqduimaf aqjeq garkawv dzawluf le laer iqnan, aqma maqdzanr Saqlar daefpoeq-awr shir-euq garkawv arlawq, การสิ้นชีวิตของซาราห์ De, siqzaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr hawr-eu 2 hawr-eu 4 laer aertaq tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Mq heusiq-eu uqmov mr-awr shar-eu dawqtawvluf-eu gharduq aryamq baw-awr, yawqjeq navluf-eu gharduq yaqlan jav-eu mae. Daefle-euq aryamq baw-awr, shir-eu aryamq khawf baw-eu mae. Ngoer-eu aryamq baw-awr, laqkhaq caer-eu aryamq baw-eu mae. Tsawrngoer ngoer-eu aryamq baw-awr, garnyae nyae-eu aryamq baw-eu mae. Teumirnae, aqyawf jeq-eu aqyawf-euq aryamq jav mae de. Gar mrkhav lef-eu aryamq jav-awr, ghaqnaq naq-eu aryamq jav mae. Ngoer-eu aryamq jav-awr, uir-eu aryamq jav mae. Arcuiv yamr deur-eu laejae-eu aryamq jav-awr, yawbui bui-eu laqkhaq caer tavni-eu aqmuiq muiq aryamq khawf jav mae. Aqyawf yamq-anr aqyawf siqnya-awq. Aqgeu ngae yamq-anr aqjeq yajanr la laer, ngoer-eu yamq-anr, uir-eu yamq-anr, mr-eu yamq-anr, yuf-eu yamq-anr, tur-eu yamq-anr, yawlaeq aqmyan la laer aernar, uir-eu yamq-anr ngoer nar khoer tsaq mae laq? Ngoer-eu yamq-anr uir nae tsaq mae laq? Mr-eu yamq-anr yuf nae tsaq mae laq? Yuf-eu yamq-anr mr-eu khawf maqtsaq-a de. Teumirnae, aryamq-anr siqnya-eu teu mae. Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer aernar, Aryamq-anr siqnya-eu tsawrhaq-anr zmq-a de, aryamq zmq tsaq nya. Hae teumirnae nymq-mr dzawgeuf-eu yawbae jeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu yawbae jeq, arlawq, saqlar daefpoeq-awr shir-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu yawbae jeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf shir-eu jeq-anr yamawr-eu mae aer sher. แม้คนของพระเจ้าก็ต้องพบกับความตาย De, yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu-aq, larghov tiq-anr urle taq-euq mae. Aerkhawf, larghov nyiq jav yawqghaq navluf-eu gharduq arlawq. Hae, saqlar khawf Miqyaer-euq tsawrhaq mae, Miqyaer gaq-eu arlawq. Aerkhawf, yaerbof lafkhoer uqshoe gui-euq lof-aer Ardanqbae sanqbof deuvma 23 deuvzaq 1 aertaq-euq, saqlar 127 khof byanni daef-awr shir-euq mae laer arlawq. Tsawrmawq mawq-ir-euq jeq mya laq? Mawq-ir ngaq arlawq. Aqkaq dawqdaq jav mae, khoerjeq shir-eu garkawv tafler-awr nae, daefnan siq-a, shirnan maqsiq-a, yawnya mya arlawq. De khoerjeq aqduimaf larghov heughov urler-eu tiqghaq navnav daefnan aqgeu nga daefle-eu laer วันเกิดจริงๆ maqsiq nya khawf jawr-a. Daefle-eu arnan maqsiq nya nar mar dzaeq shirnan arnan maqsiq nya. Arnan shirnan maqsiq nya khoer maqjav laq? Jav mae, maqaer nya nae maqngeur nar. Ngar daefluf-eu-aq Kali mae, ngar shir nar การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ การตายก็คือได้กำไร Ngar ghaqkhaer Pawrluv aer-eu aqdui Kalizaq ya aer-eu dawq pyeuf mae heu. Ngar daefluf-eu-aq Kali mae, ngar shir nar jirjeuq zaq ma. Ngaq bae nan aer caw de, ngar daefluf-eu-aq Kali mae, ngar shir nar jirjeuq zaq ma. Heu daefpoeq-eu tsawrhaq teulof-aer aernya-eu mae. De, paf shuir taef-aer paf ga ga-eu maqngeur-a. Arpaf yawshuir taef-aer paf ga ga-eu mae laq? Jaqlaer bawlar nar mar ngar dzaeq, arpaf yawnyoer khawf ga-eu mae. Aqjeq laer aermawf-aq teu. Tsawrmawq taef-aer yashir-eu maqngeur-a. Aqsaqlar tsawrkhof khawvlar mirnae yashir taef-aer maqngeur-a. Arlawq, zaqnanq khawf shir, tserkhof khawf shir, zaqguq khawf shir-a. Teumirnae tiqghaq-iq ngar shir yaq maqkeuv lar-eu siq laer maqaer nya de. Shir-eu gharduq ya laeqhmq taq mae. Miqyaer-euq zaq teunav nav-anr maqya guv-a. Teumirnae maqja-aer taq ghae. Arlawq, laeqhmq taq-awr nae teungae nan heungae nan yashir-eu laer maqsiq nya mirnae, aqdui daefpoeq nyani, aqdui arnan aryamq yasawr nya arlawq. Aqkaq dawqdaq jav-eu maqshir shir-aq, nmr ngaeq maqshir-a. Aqma nae saqnmr maqshir ngae, yaf zaf-euq khoer, zaf yaf-euq khoer, zaf yaf-euq nga. Zaqdeuq ya zaf jir-a. Daqshir shir-aq, yarkhaq maqjir, yarkhaq zaq-anr taq yaf. Aqda nae maqmr luiv-euq maqmr jir-euq jeq-aq, zaqdeuq yamr tsaf davlef mae laer aertaq arlawq. Teumirnae shir-eu aryamq yawqghaq navluf-anr keuvle mae. Shir-eu-aq arsaq saqduq maqngeur-a laer sher. Aqgar saqler-a nae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Jan-eu tsawrhaq nar shiqbuir lanma-anr maqya ir-a, mqtav mirkhanq-anr yajawr le-eu mae. Teumirnae, aerkhawf maqjan-eu tsawrhaq lawr, ya cawv ir-eu mae, shiqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir maqya daef-a, arlawq Miqyaer naeq-aer maqya daef-a laer aermawf-a. Teumirnae, shir-eu teu-aq arsaq saqduq maqngeur-a de. Tsawrhaq-euq saflar irduq nyiq gar jav nga. Shiqbuir lanma hawr-eu mqtav mirkhanq. Jan nar mqtav mirkhanq-anr yale-awr, Yeqsur-anr maqjan nar shiqbuir lanma-anr ya uir mae laer Miqyaer-euq dawq panmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae shir-eu nyiq jeq jav nga laer mawrlar-eu mae. Shir-eu nyiq jeq aer sher. Ardanq bae-eu jeq nar, Kalizaq jan-eu deuq nar, panmaeq sanqbof deuvma deuvzaq 11 tiq nyiq smr, naqbawr tsof-awr gaqnya-eu tsawrhaq deuq, muiq-eu saflar nae Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq ghaqler-eu tsawrhaq-anr maq lav narlar nya. Aermawf-aq, Kalizaq-anr, Miqyaer-euq zaq-anr nyiq pov tiq pov shir-eu jeq maqlav tanq maqlav narlar nya, maqlav saeflar nya, shiqbuir lanma-anr maqya ir-a laer aermawf-eu. De teumirnae, yawduq lavbaw, nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr Miqyaer-anr jan ma. Hae, aerkhawf Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq aqjeq laer aertaq, Panmaeq sanqbof deuvma 21 deuvzaq 8, 1, 2, 3. Aerkhawf, guvcoer-eu, maqjan-eu, nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq mr-eu, tsawrhaq saef-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu, nyirpaq shavma geuf-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu hawr-eu, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, tsawrhaq heudeuq-anr of-eu jawrduq-aq, miqdzar dzarshuir dofluf-eu miqdzaq-euq lanma, heu-aq nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-anr yamawr nga. Miqdzaq lanma, shiqbuir lanma laer kur-eu arlawq. Teumirnae, haeq laer yawawq-aer noeqtaq, tiqpov taef-aer daefle nar nyiq pov yashir-a. Nyiq pov daefle-euq nar tiqpov yashir-eu taef-a. Ngaq maeqnan aer caw de. Tiqpov taef-aer daefle-euq-aq nyiq pov yashir-a. Nyiq pov daefle-euq tsawrhaq tiqpov yashir-eu taef-a. Tiqpov taef-aer daefle-euq nar beu aqma-anr nae daefle-euq khoerlawr. Tiqpov daefle-euq aqma-anr nae daefle nyiq pov yashir-eu aer-aq mawrdo mirtsaq-anr nae yashir-eu taef-aer maqngeur khoer shir-eu tiq. Shir-eu nyiq nar shir ghaq-eu nar shiqbuir lanma-anr ya ir gar aer-a de. Teumirnae tiqpov daefle-euq nar nyiq pov yashir-a. Aerkhawf nyiq pov daefle-euq tsawrhaq tiqpov taef-aer yashir-a aer khoer-aq, nyiq pov aqjox daefle nya la? Tiq, aqma-anr nae daefle-eu. Nyiq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae guiqlanq saflar paw daefle-eu. Aqmeq. Nyiq pov daefle-euq tsawrhaq khawf tiqpov-aq yashir mae. Mirtsaq-anr nae yaghawq ir mae. Aerkhawf nyiq pov tiqpov maqya shir-a. Aqda Miqyaer naeq-aer yajawr ler-eu mae. Aqmeq. Ngaq maeqnan tiqpov aer caw de, tiqpov taef-aer daefle-euq tsawrhaq nyiq pov yashir-eu mae. Aerkhawf nyiq pov daefle-eu tsawrhaq tiqpov taf-a maqya shir-a. Nawr daefpov daefpar maqlaq? Daefpov daefpar-eu gar aer-eu ma. Nyiq pov tiqpov daefle-aq teumirnae nawr daefpov daefpar-euq nar nyiq pov tiqpov daefle-awr nae tiqpov taf-a maqya shir-a. Tiqpov lawnmr yashir mae. Aerkhawf nyiq pov tiqpov maqya shir-a. Aqmeq. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr maqir siq khoer haeq gar, arlawq, yuf-eu nyiq jeq jav nga. Yuf byov hawr-eu shir byov. Taq-ir dawq nar beu, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq-aq ล่วงลับ aer-a de, le byov mae, shir byov mae laer aermawf nga. Aerkhawf aqdui Kalizaq ล่วงลับ yufkhav-euq taef-a. Heu pyawq-anr yufkhav-eu khawf khoer pyawq-anr turler mae. Aqmeq. Nar taq-ir dawq par jav, ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น laer shir-eu gar lawr. Noeqtmq khar za mya laq? Teunar noeqtmq khar maqza. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Kalizaq gharduq-aq ไปอยู่กับพระเจ้า หลับทางนี้ก็ตื่นทางโน้น ฟื้นจากความตายไปสู่ชีวิต หนีพ้นจากนรก Teumirnae aqdui Kalizaq Miqyaer jan-eu tsawrhaq noeqtmq khar za ma. Aqmeq. Hae, teumirnae noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr yasheuq khof-eu mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu tsaq mae laer sher. การไว้ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรทำ arlawq. Teumirnae yawdoer maqngeur-a de. Gaq-eu tsawrhaq shir ngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlar 127 khof khawvlar-awr nae shir-euq mirnae, yaerbof lafkhoer aertaq mae, aqyawf tsawrngoer ngoer-euq mae laer arlawq. Teungae Aqbyaqhaq 137 khof khawf nga. Nar, Irtsav Saqlar 90 khof khawf ngae, Aqbyaqhaq 100 khof khawf ngae daefle-euq mirnae, teungae Irtsav 37 khof khawf nga, arlawq. Teungae Irtsav miqzaq maqsheuq-a siq. Aqkar jawr jawr nan ngae nan-aq, zawmuir paq-aer tsaqler nga. Ngar Irtsav miqzaq sheuq-eu garkawv ja ma de. Aqbyaqhaq tsawrngoer ngoer-euq mae laer byacaevni aertaq mae de. Ardanqbae sanqbof deuvma 23 deuvzaq 2, Aqbyaqhaq Saqlar-euq gharduq tsawrngoer ngoernaeq ler-awr, aqyawf-euq gharduq myavbir yawkhav-aer dov-euq mae. Teumirnae Aqbyaqhaq lawnmr-aq, irtsav miqzaq maqsheuq-eu mirnae ngoer-eu maqngeur nga mae arlawr. Aqdir aqmar Saqlar-anr noeqmawr mirnae, tsawrngoer ngoer naeq-awr myavbir ghawqmyani dov-eu mae laer aertaq arlawr. Yaerbof lafkhoer nae tsawrngoer ngoer-eu laer aerkeuv baebae-euq pov nga heu. Teumirnae Saqlar-anr noeqpoeq-awr Saqlar-anr gaq-eu nga laer tsawrngoer ngoer-eu nga arlawr. Teumirnae de khoerjeq nawr nuima cawv-eu jeq jav nar nuima cawv mir-a laer ghawqshaq-aer myavbir bidov le-awr nae nuima cawv mir-a laer aer-awq de. Teu yawmuiq mae. Maqngeur nar nuima cawv khawf maqcawv laer aer nar teu yawmuiq mae laq? Maqngeur-aq, bafpur miqsiq pyeuf-a teu, ngoer paq-aer ghae ngae maqngoer mirnae ngoer paq-aer maqghae yamq-anr ngoer ya dov. Aqlor, teumirnae ngoer paq-aer ghae ngae ngoer-awq, tsawrngoer ngoer aryamq-anr Aqbyaqhaq tsawrngoer ngoer-euq mae arlawr. Hae, Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 25-anr Sanqpaq Yeqsur aer, Ngar-aq, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq shir-euq khawf ya ghofdaef lar mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghofdaef lar-eu jeq pyeuf ma. Nar, deuvzaq 35-anr Yeqsur ngoer-euq mae laer aertaq arlawr. Aqyawf-euq cawq Laqzaqlur shir-euq gar le-awr nae, yaerbof lafkhoer nae nymr dzaeqdzaeq-eu yaerbof ardeuv nga heu, Yeqsur ngoer-euq mae. Arlawr, Yorhaq deuvma 3 tiq mq noeqtaq nar, teumq jir tiq mq noeqtaq le laer khawf noeqtaq nya taef-a. Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 35 jeq laer aertaq laer. Teumirnae Yeqsur ngoer ngae keuv-aer aqdui khawf maqngoer-aer maqghae ghaq, Yeqsur ngoer ngae keuv-aer aqdui khawf ngoer nya taef-a laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae myavbir dovle ngae bi dovle-awq. Hae heugar aqbur ngoer-eu gar aer maqngeur-a de, aqli nuijan aqda, aqda Aqbyaqhaq ngoer-euq gar aer-a. Teumirnae aqda deuq khawf ngoer-awq. Aqcawq-anr taq aernaeq de, ngar khawf ngoer ma. Aqcawq maqmawr gar ngoer ma. Aerkhawf gar Aqbyaqhaq-anr hawngae aqcawq mawr gar ngoer khawf tiqjeq maqngeur paq ngaq deuq bu laer dzawgeuf ma. Aqmeq. De khoerjeq ngoer ngae paq-aer ghae ngae, nuima-anr teuflar ngae, nuima-anr nyaeflar ngae, ngoer nya taef-a de. Aerkhawf ni ngoer ngae tiqjawr, mirtsaqzaq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq ngoer-eu lof-aer ngoer maqngeur. Noeqtmq-eu jeq jav-eu lafkhoer, iqnan ghawq khawf aqkar ya dzoer ma laer noeqtmq-eu lafkhoer ngoer-eu jeq bipyeuf-awq. Arlawq, 1 Tersaqlorni deuvma 4 deuvzaq 13-anr nae 14-anr keuvni tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer, nawmaf maqya noeqshaq ni, yufkhav dzeur-euq tsawrhaq-euq garkawv, ngamaf nawmaf-anr maqsiq nya-aer maqbi ghae mawf nya. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-euq lafkhoer yufkhav dzeur-euq tsawrhaq deuq-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqle taef-a. Teumirnae shirbyov maqngeur-a, yufkhav-eu nga. Yufkhav nar noeqlar mae-aq? Yufkhav nar tiqpov noeqlar mae. Arlawq, aerkhawf heugar maqnoeq lar nga laer-aq, ba Aqda Miqyaer-euq maeqshi noeqlar-awr nae, arlawq, Miqyaer nae li-eu maqbaw ni yajawr mae. Arlawq, teumirnae aqdui aergar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer tiqpov par-aer gar tiq nyiq smr, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu tsaq mae. การไว้ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรทำ arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, laeq-ir-euq khawf parlar-awr arsaq yawmuiq-aer shaq-euq mae laer sher. Laeq-ir-euq khawf parlar-awr arsaq yawmuiq-aer shaq-euq mae. ถึงผิดพลาดก็เปลี่ยนแปลงแล้วจบดี Haegar jawr-eu tsawrhaq maqmr laeq heu-eu tsawrhaq aqlaf baqdir sher, maqbaf-eu tsaq mae. Ghoer aryamq maqbif nga laer aernar, bif lawnmr-aq baf lawnmr-aq ngeur mae laq deuq. Mrlaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, jaqmyawf par myawf lar laer par ghae nga siq. Yawqghaq navluf mrlaeq haw ma ngar jir maqbaf lawr. Aqjeq mrlaeq-eu laer maqaer naeq. Aerkhawf mrlaeq ma. Nawr mrlaeq haw ma laq? Ngar taef, ngar taef paq nya-eu. Nawmaf mrlaeq haw ma laq? Ok, ngar taef maqngeur nya mae. Ok. De, nawr mrlaeq haw mae. Nar nawr taef-aer maqngeur-eu yawqghaq yawqjir mrlaeq haw mae. Mrlaeq haw-euq khoer laeqbymr tawv nae muiqlar parlar-awq. Hae, aqma maqdzanr saqlar daefpoeq-eu saqlar, maqanr banq haw-euq laer maqngeur-a de. Aqyawf Aqbyaqhaq-euq dmrma le laer myawf haw-aq, nyiq pov byanni, Irjirtuv sanqpaq tiqpov, sanqpaq Aqbirmaqlaev nae anr tiqpov myawf haw-awr nae bi sheuqgeuf-eu law mae. Arlawq, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae nawr zaqyo tiq ghaq ciq taef-a laer, ngar tiq yar khof paelar-aq jov jawrle nya-eu laer ur-aq, maqjan coer-eu lof-aer lawr. Nar teumirnae, zaq khoerghaq daefle ngae, li uir laer myanrnaeq-aq, lawq uir laer, irtsav laer myanrnaeq-eu khoer, hae, aqyawf uir-eu baqdanae teumirnae yawdoer khoer Miqyaer nae yawmuiq jeq janr pyeuf naeq-aq, khoertaef-aer maqngeur. Aqbyaqhaq-anr maqnyir pawr pov naeq-a siq, aqjox ghae miqzaq nga arlawq. Aqcawq mar maqnyir sheuq nga laer-euq nuima paer-eu aqyawf maqnyir par pov naeq-eu. Teumirnae mrlaeq haw mae, saqlar jir maqlaeq-ir haw laer maqngeur nga. Mirnae aqduimaf mrlaeq-eu khawf tiqdzerdzaq-anr aernar, saqlar lof-anr bu maqlaeq-eu haq nga siq. Saqlar mrlaeq-eu khawf aqjeq-a laer, aqyawf laeqbymr tawv-awr nae arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-eu mae. Nar khoertaef maqngeur, Haqgaqlar hawr Irsaqmeqlar aqnyaf maqzaq-anr taedzae maeq lawr. Arlawq, ghawqshaq maqgaq-eu lof-aer dur-eu. Arlawq, de, nawq-eu daefzir, ngaq-euq daefzir, aqdui-euq daefzir yawqghaq navluf mrlaeq haw-eu ma. Laeq-ir-euq khawf laeqbymr tawv-awr nae yawqha-euq yawlaeq aerdov nar, Miqyaer-aq iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Tiqjeq maqngeur, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir-awq. Haeq ngar aernaeq mawfnya, nawr-aq nawq-eu yawlaeq khoer maqngeur-a laer sher. Ngar ngaq-euq yawlaeq khoer maqngeur. De ghawqmya ghaq yawqha nae mrlaeq haw-eu baqda mirnae, khoerpov-euq yawlaeq baqdanae paftawf taq-awr nae, ngar khoer le, ngar khoer le, ngar khoer le laer noeqtaq-awr nae, nuinyir nyir-eu ghaq baq-eu nuima cawv-eu jeq jav. Nawr mrlaeq-eu-aq ngeur taef-a. Mrlaeq-aq ngeur nga. Aerkhawf, nawr laeqbymr tawv-awr nae muiqlar parlar ma laq? Nawr laeqbymr tawv-awr nae muiqlar parlar nar, nawr-aq yawlaeq khoer maqpar ngeur mae. แต่คุณไม่ได้เป็นความผิดนั้น De, nawr mrlaeq haw nga. Byov-ir aqnyir khoerghaq aqzaf naeq-aer jawr-ir mirnae aqzaf pyeuf-ir mae laq? Irkanr aqda jawrgar ghoflar-awr nae, aqda-euq zaqyo tiq ghaq lof-aer yawmuiq paq-aer of khoflar-eu mae. Teumirnae, nawr mrlaeq-eu laeqbymr tawv-awr nae muiqlar parlar-awr hae. Saqlar aqyawf mrlaeq-eu khawfni, Heqbyaer deuvma 11 deuv 11-anr tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, saqlar zaq jawrle-eu aryamq dzeur-euq khawf jan-eu mirnae, aryoeq pyeuf-eu zaq tsaevler nyani ghaq za-awr, zaq tiq ghaq ciq-eu mae. Aqyawf-anr sarjax dzaq-eu ghaq sarjax zif-eu mae laer aqyawf noeqjir-euq mae. Teumirnae aqjeq mirnae saqmuiq nya la aernar, aqyawf jan-eu mirnae, aqyawf noeqjir nya mirnae, teumirnae Miqyaer jan-awq. Noeqjir nya-awq. Dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir-awq. Haeq teumae noeqjir-eu de teumirnae, maqlaeq-ir haw-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Nawr khawf laeq-ir haw-eu khawfni-eu laeq-ir-eu jeq dzeur-eu jeq bi dzeur-ir-awr nae parlar-awq, muiqlar-awq, Miqyaer janlar-awq, noeqjir-awr nae Miqyaer nae bi zmq poeq-awq. Aqmeq. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Saqlar khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-euq mae. ซาร่าอยู่ภายใต้สามีของตนอย่างดี De. Khoerjeq, Aqbyaqhaq nar Aqda Miqyaer-anr toeqmaeq mawf nga. Saqlar nar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Kalizaq-anr toeqmaeq mawf-a. Irtsav nar Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mawf-a. De teumirnae, hae, saqlar Aqbyaqhaq uqmov yawmuiq-aer jawrnya-euq lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer uqmov yawmuiq-aer jawr, Kalizaq Miqyaer uqmov, Miqyaer-euq dawq uqmov yawmuiq-aer jawrgar geufmawf-a. Khoerngae tiqjawr, arlawq, hae, Yeqsur Kali khawfni-euq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghoe-awr nae Yeqsur daefle-euq lof-aer nar, Yeqsur daefle gar, arlawq, aqkar pov-aq, irtsav miqshuif pov-ir-aq, nar miqshuif pov-ir-aq, iqnan nae aernaeq ma de. Irtsav-euq miqshuif khoer-aq, aqdui Kalizaq-anr aermawf-aq, nawq-anr ngaq-anr aermawf-aq, Yeqsur aqdui-anr sheuqgeuf mawf-eu mirnae, aqdui-anr povluf-eu lof-aer iqnan keuvni aqyawf povluf-eu mae. Arlawq teumirnae, haeq-eu gar dzawgeuf kar-eu, nawr aqjeq-euq uqmov yajawr-eu la? Aqsurghaq-euq uqmov yajawr-eu la? Yawmuiq paq-aer jawrluf ma laq? Haeq teu mae, nawr daefpoeq le laer nar, Miqyaer nae bi zmq le laer nar, aqsurghaq-euq uqmov yajawr la? Aqjeq-euq uqmov yajawr la laer yawmuiq-aer jawr nar, Miqyaer nawq-anr zmq poeq nya mae. Aqmeq. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 22 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, miqzaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq uqmov jawr-eu lof-aer, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. De teumirnae, haeq heugar gar mrduq-eu nar, nymrsanr yawsanr khoer-aq khaqdzerzaq lof dur nga. Nar aqduimaf deuq-aq mrnaeq-eu khoer-aq lafov lof-aer saflar lof-aer. Teumirnae, haeq heu arbar heu ngae, yawmuiq paq-aer aernar, aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawrgar aermawf-eu mae. Aqbyaqhaq hawr saflar taef-aer maqngeur. Nawr aryaq-euq uqmov yawmuiq paq-aer jawrluf ma laq? Nawr aryaq-euq uqmov yawmuiq paq-aer jawr nar, Miqyaer nawq-anr zmqnya-awr nawq-euq daefzir daefpoeq nya mae de. Nar saflar Aqbyaqhaq-euq uqmov arnavni jawrmuiq nya-eu maqsiq. Beqtuvluv sanqbof lafkhoer aertaq, aqyawf-anr hawgeuf dzawgeuf-awq laer de. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae tiq nyiq smr, arhu Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq-eu shawr-eu zaqmiq aqbur deuq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-euq mae. Saflar Aqbyaqhaq-euq aerdawq narhaq geuf-awr, aqyawf-anr sanqpaq laer kur-euq mae. Nawmaf khawf, yawmuiq jeq mr-awr guvlar paq-aer ghae-eu jeq-anr maqguv nar, saflar-euq aqbur mae. Teumirnae saflar-euq aqbur geuf-awq, aqbur deuq-eu de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer, Erpersu deuvma 5 deuvzaq 22 tiqpov par guima tiq nyiq smr, miqzaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq uqmov jawr-eu lof-aer, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Arlawq de, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr irma nymr pov-aq, arnavni gaq-awr noeqpoeq-eu-aq, arpoeq bif peuq-eu gar nae mawrlar-eu mae laer aer sher. Arnavni gaq-awr noeqpoeq-eu-aq, arpoeq bif peuq-eu gar nae mawrlar-eu mae. ความรักและการให้คุณค่าเห็นได้จากการยอมจ่ายราคา Uqshoe aqduimaf guilaf ma lawr arlawq, zeurlaf ur-eu khoer, yawf ngaef-aer yur-awr aer, yawf ngaef-aer yur gar aer nga laf teu arlawq, oeq yar sheuqker yabif-a laer aer-eu beu arlawq. Teumirnae, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq zaqmiqzaq deuq-anr yanoeq poeq mae laer uqshoe gui-eu gar nae, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 7 tiqpov par guima tiq nyiq smr, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq miqzaq-anr ghovshaw-awr daeftaf jawrtaf-awq. Aqyawf nawq-euq navmaqtser yawnanq nanqdzaeq-eu khawf, nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer daefzir guiqlanq yawdzanr jeqbir za-eu mirnae, aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf guiqlanq shar-eu gar lavtsoeq-eu jeq maqjav-a arlawq. Teumirnae, miqsawr yozaq-aer tsaqler dzoerler jeq-anr yadaef taf hae arpoeq bif peuq-eu mae. Shekher nga teu arlawq, iqnan keuvni-euq Irsaqleqlav mirkhanq-anr nar, shekher geuf lof-a siq de, shekel laer sher. Aqduimaf เงินบาท nga lawr, เงินรูปี เงินดอลลาร์ aerlof-aer Irsaqleqlav mirkhanq-anr nar, shekher teu geuf lof-a siq, shekel arlawq. Nar, tiq oeq yar shekher aer teu-aq, 1 shekher-anr 12 gram arlawq, 12 kan byan nga. Teumirnae 12 kan byan mirnae, 400 shekher teu, 4800 gram arlawq, 4800 kan nar, 4.8 กิโลกรัม arlawq. Teumirnae pyur khoer 5 kilo bif-awr nae lmqbymr mirtsaq zeur-eu aer-eu arlawq, arpoeq bif peuq-eu gar mawrlar mae. Arpoeq bif peuq-eu gar mawrlar ngae tiqjawr, aqjeq mawrlar laer, gaq-eu jeq hawr noeqpoeq-eu jeq mawrlar mae. Gaq-eu jeq hawr noeqpoeq-eu jeq aqgeu gar nae mawrlar laer aernar, aqgar nae mawrlar laer, arpoeq bif peuq-eu gar nae, ความรักและการให้คุณค่าเห็นได้จากการยอมจ่ายราคา arlawq. De teumirnae, haeq mirtsaq zeur-euq garkawv tafler-awr nae jeqgaf jeqka mr-eu jeq mawrlar de. Mirtsaq gaf-awr zeur-eu haeq gar dzawgeuf-eu tsaq mae, Aqbyaqhaq-anr. Mirtsaq, mirkaq, arhuini aqjox-aer la laer tiqkawv lof-aer ghovshaw tsaq-eu arlawq. Lmqbymr khoertaef-aer maqngeur, mirtsaq jir, arbawr daef-eu deuq jir laer aertaq arlawq. Nar, arpoeq armyavni la laer arlawq, armyav khawf geuf nya taef-a laer khoerlof maqngeur-a de. Yawf ngaef yur-awq laer khoerlof maqngeur-a. armyavni laer, arcuiv khawf arcuiv-aer de, nar, khoertaef-aer maqngeur-eu aqjeq nga laer, sarkir tsawrhaq jawr-awr ngaeqtsaev-eu de. Teumirnae tiqjeqpaq zeur laer ghae ngae, nyiq ghaq yawkaq taef-aer ngar nawq-anr nuijan-anr ma laer, ngar garkawv ghawqmya ghaq-anr ma, yamawr-eu nuijan anr-eu baqdanae heulof-aer maeq-eu teu mq-anr laf, cae dzaq-eu dovlar-eu de. Ngar aernaeq nya, yawqha-euq cawq law hawr khawf, yawqha paeqzaq law hawr khawf, mirkhanq-eu zanrsanrkhof javluf ardeuv artiv jav-awr ใบสัญญา janr-awr nae, sarkir jawr nae mr-eu, haeq heugar Aqbyaqhaq-euq zir-anr nae Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Pyur sav-awr nae bif-euq mae. 400 sheker arlawq, 5 kilo dawqpae, 4.8 kilogram arlawq. Nar, mirtsaq anaeq-eu aqcawq mawr-eu maeqshi teumirnae jeqgaq jeq ka mr-eu teu, yawkawr kawr-aer khar noeq khar lov taef-aer maqngeur-eu arlawq, yawmuiq paq-aer yamr nga laer mawrlar-eu dzawgeuf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae haeq heu-aq aqjeq laer, saqlar daefpoeq-awr shir-euq gar nae dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Haeq ngar aernaeq mawfnya, shir-euq garkawv jaq tsaqtsaq ni lawr. Yawqha aqda shir-euq, yawqha aqma shir-euq, aqjox shir laf, aqjox noeq nya, aqdui aqjox sharnoeq-eu tsaqla laer maqngeur tar tiq ghaq, or, shir-eu garkawv nar taqja taqja guvlar nya aernar, yawqha-anr keuvle ngae manr dzaeq arnavni par guv byov paq nga. Teumirnae tsaqtsaq ni ja-awq. Yawdoer jeq maqngar, shir-eu garkawv-anr tafler nae ja-eu, ให้พูดเรื่องเกี่ยวกับความตาย ให้เป็นเรื่องส่วนหนึ่งเป็นธรรมดา Teumirnae Yeqsur aqdui-euq gharduq shirdan-euq garkawv aqdui ja-eu tsaq mae. Aqmeq. Aqyawf-aq aqdui-euq gharduq shirdan-euq mirnae, nar ghaq bif mawf tiqjeq-aq, nymrjir laeqhmq taq-awq. จัดการในบ้าน aerma khoerjeq ardeuv artiv tsawrmawq tsawrkhof khawvlar nar, aerma jeqbir aqjox bif-eu aqjox janr-eu laer ngar jir dzawgeuf-awr nae haeq-eu gar dzawgeuf-awr nae-euq yajanr nga laer aer noeq lar nya de. Teumirnae nymq-mr nae maqjanr taq nar, shirdzeur-eu nar, zaqdeuq cae cae iqnan keuvni-euq ghawqmya ghaq caeluf-eu yagaq yamawr-a. Teumirnae daefngae nae arlawq shaqbymr bymr-awr nae, พินัยกรรม laer aer nga, aqcawq teu bof-eu khawf yawtsaq mae de. Nar, tsaqler dzoerler-eu arlawq, tiqghaq navnav cae taq-eu javle laq, maqtsaq maqdzoer javle, nuima baw-eu javle laq, nuima nar-eu javle laq, lavtsaq-awq, lavtsaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, ghawqmya ghaq de, shirtaw taeler-awr nae aqghoer khoerghaq naeq-aer lavtsaq lawnmr-a, heughaq naeq-aer iqbax pyaeq lawnmr-a ghaq law hawr mae laer ghawqshar shaq-aer ghae-eu tsawrhaq jawr-a. Haeq gar nymq-mr nae daefngae nae arlawq nar, daefnan siq-a aqjeq laer, shirnan maqsiq-eu mirnae aqmyan keuvle-eu maqsiq haeq nymq-mr noeq ngae nae lavtsaq-awq, janrtsaq taq-awq, jacawq-awr jacaq-awq arlawq. Nar cawq cawq taq-awq arlawq, cawq cawq taq-awq. Maqsiq yawqha taef-aer jawr nar, aerma narlar gawrlar ngae, mawflar ngae, cawba-eu tsawrhaq maqjawr nar yawshaq nga teu. De teumirnae, ngar nawmaf naeq-aer cawq nya ma laq, bi cawq naeqlaf, ngaq-anr tsawrmawq mawq-aer nga laer bi cawq lar ma laq. Nar heulof cawq taq nar beu, duqpanq naeqlaf-eu tsawrhaq jawr nga teu arlawq ngeur mae-aq. Maqngeur nar cawq maqcawq taq nar, aqsur ghaq nae bi duqpanq-a, khoerghaq tiq ghaq duqpanq maqjawr-a laer aernar, arnavni-euq ghawqshar shaq-aer ghae lar paq-aer ghae nga. Ardanq aqjox bae khawf arngae, arsaq yawmuiq paq-aer saq-awq. Saqlar aqyawf aqgar daefle aqjox daefle-eu laer maqsiq lar. Aerkhawf arsaq saq ngae-aq, or, saqmuiq nga, saqpoeq nga laer aer nya. Teumirnae nawq-eu daefzir khawf, aqjox-aer bae-awr aqjox-aer daefyaf-eu aqjox-aer daefle-euq khawf arngae-iq, nawq-eu daefzir arsaq yawmuiq paq-aer saqnya ni laejae-awq. Nar, huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq mar ngar dzaeq. Shir-eu teu arsaq saq-eu maqnga. Haeqba arsaq ya saqler-eu, saflar paw ya laeqhmq-a. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf-awr nae-euq, daefhaeq gar haw haw jawr-eu tsawrhaq deuq maqjan-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae janlar-awq. Jan-awr nae saflar laeqhmq taq-euq nar, daefnan siq-aer shirnan maqsiq-eu law hawrkhawf, aqmyan keuvle law hawrkhawf, shir nar, shiqbuir lanma maqya ir mqtav mirkhanq-anr yajawr le mae. Aqmeq. Daeq teumirnae, aerma, daefpoeq-awq, daefpoeq-awr nae saqmuiq-awq. Haeqgar dzawgeuf-eu jeq tiqkawv lof-aer tiqpov par aer ma. Saqlar daefpoeq-awr shir-euq dzawgeuf ardanq bae-eu jeq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf shir-eu jeq-anr yamawr-eu mae. แม้คนของพระเจ้าก็ต้องพบกับความตาย Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu tsaq mae. การไว้ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรทำ Smr, laeq-ir-euq khawf parlar-awr arsaq yawmuiq-aer saq-awq. ถึงผิดพลาดไปก็เปลี่ยนแปลงแล้วจบดี Oeq jeq tiqjeq, saqlar khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-eu mae. ซาร่าอยู่ภายใต้สามีของตนอย่างดี Nar aqdui dzawgeuf-eu jeq beu, aqdui aryaq-euq uqmov yawmuiq paq-aer jawrnya-eu tsaq mae arlawq. Ngaq jeq tiqjeq, arnavni gaq-awr noeqpoeq-eu-aq, arpoeq bif peuq-eu garnae mawrlar-eu mae. ความรักและการให้คุณค่า เห็นได้จากการยอมจ่ายราคา De teumirnae, haeqnymr guiqlanq tiqpov shar ma. Nuinoeq nuiq taef-aer uqduq tanq-awr ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngamaf saqlar daefpoeq-awr nae-euq zirjir-euq garkawv-anr tafler-awr nae yadzaq sawr-euq ma. Ngamaf daefnan siq-a, shirnan maqsiq-a. Daef ngae nae shir-eu arnan-eu gharduq laeqhmq taq-awr nae arsaq yawmuiq-aer saqnya ni cawba naeqlaf. Aqda-or, shir-eu jeq-anr guvluf-eu tsawrhaq jawr nar, shir-eu jeq arsaq saq-eu maqngeur nga. Maqshir-eu minav-aer nawq nae bizmq-awr daefpoeq nar, shir-eu arnan khawf, muiq-eu arnan, poeq-eu arnan, myavbir dov law hawr khawf noeqtmq-eu jeq jav-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, teunav nav-aer noeqtmq khar maqza maqjan-eu tsawrhaq lof-aer yanoeq shaq-eu arnan maqngeur nga laer ngaq ha dzawgeuf-eu ma. Teumirnae Aqda-or, maqjan-eu tsawrhaq narhaq luf-eu law nar, bi janlar-awq. Jan-eu tsawrhaq deuq khawf zifdan ni jan-awr nae-euq, saqlar lof-aer jan-awr nae noeqjir-euq mirnae daefpoeq nya-eu mae laer aer-eu lof-aer, ngaq ha khawf jan-eu nuima anr-awr, ngaq ha-euq daefzir nawq-anr anaeq-awr nae daefpoeq nyani cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf, nawr maeqlanq Kali naeq-awr bidaef poeq nya lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.